Ndabaramukije cane, ndabaramukije amahoro y'Imana. Muhezagirwe cane kuko twese abakiriho dushima Imana muri vyose. Ni Jane Hatunga wongeye kugaruka mbaramutsa. Uno munsi ngarutse nshima Imana cane muri iyi mpera y'umwaka, Imana muri vyose, guhera umwaka ugitangura, gushika hagati, gushika urangiza. Imana yarakoze, Imana yarakoze, turayishimye, tuyihereje icubahiro, amashimwe yose, amaboko yose azamuke ashima Uhoraho, amavi yose apfukame ashima icubahiro c'Imana kima. Ni umwanya wo gushima Imana kuko hariho abantu batashoboye gushika kuri iyi saha. Nico kintu ca mbere nshima Imana, ubuzima Imana iduhaye. Kuko uwamaze kurengana, uwamaze kwitaba Imana, uyo ntashobora gushima, vyarangiye. Dushima Imana rero, jewe nje gushima ku buzima, ni ikintu ca mbere mvuga, ubuzima. Wewe uri kunyumva kuri uyu mwanya, uri kunyumva kubera ko uriho, kubera ko ugihema. Dushime rero ubuzima. Ndashima ko ndi muzima, ndashima kandi ko nawe uri muzima uri kunyumva. Niyo mpamvu novuga ati dushime twese ku mpwemu Imana iduhaye guhema. Hari umumama mperutse kubona ansigurira ukuntu atagishobora guhema izi mpwemu zisanzwe twebwe duhema, agendana akamashini gatuma ahema yahawe n'abaganga. Nongera gusubiza ubwenge ku gihe, ndavuga nti: "Mana, ni ukuri wongera uhabwe icubahiro, turi bazima, turahema bigakunda." Ubwo rero ni ikintu ca mbere nshimye yuko turi bazima. Imana ihabwe icubahiro cane. Ngarutse imbere yawe Yesu Mwami, ngaruwe no kugushimira ibyo wankoreye. Hanyuma rero, nk'uko nabivuze, nje gushima ko Imana yatuzigamye. Twavuze ati dushime Imana ko dufise ubuzima. Ukaba ufise ubuzima, ukaba ufise impwemu, ukaba ugihema, kuko hariho abandi zamaze kurangira badashobora gushima. Ushobora kumbwira uti: "Jewe rero sinshobora gushima kuko ndagwaye, jewe nabaye ikimuga muri uyu mwaka, jewe ndakenye gose." Ariko jewe ndakubwira nti shima no kuba ugihema. Urashobora kuba ukenye n'ibyo, urashobora kuba ushonje, urashobora kuba ufise impuzu nkeya canke nta n'izo ufise, urashobora kuba utaronka n'ivyo kurya, urashobora kuba udafise aho kuba, ariko n'ubundi dushime ko tugihema. Impwemu, ubuzima ni igishoro ca mbere gikomeye, kandi iyo ufise ubuzima byose biba bigishoboka. Narabivuze ubushize yuko iyo ufise ubuzima n'ibindi byose biba bigikunda. Ubwo rero dushime tutitaye ku byo tubura, ahubwo dushime ku byo dufise, kuko nukomeza guhanga amaso ku byo ubura ntuzigera ushima n'umunsi n'umwe. Ariko uyu ni umunsi wa mbere w'itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere. Ni wowe ndirimba nshima, ni wowe ntwari batinya, nzi yuko ushobora byose, ntakikunanira. Yesu, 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 ndagushima. Yesu, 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 ndagushima. Ikintu ca kabiri naho nyene nje gushima ni uko mfise abantu, nkaba mfise mwebwe mu nyumva, nkaba mfise umuntu uwo ari we wese. Nk'uko navuze ubushize ko nashimye abangiriye neza bose, none rero uno munsi nkaba nshimye Imana kuko kuba yarampaye abantu, nkaba mfise abo mbwira, nkaba mfise abanyumva, nkaba mfise abagenzi, nkaba mfise abana, nkaba mfise abavandimwe, nkaba mfise abandi bakristo bagenzi banje, nkaba mfise ababanyi tuvugana. Ibyo byose ndabishimye Imana. Imana ihabwe icubahiro, Imana ihabwe amashimwe kuko yatugiriye neza ikaduha abo tuvugana. Wewe uri kunyumva, ndabigushimiye. Imana iguhezagire cane. Imana ishimwe, amashimwe yose aduge ku Mana. Ndashimye. Buri gihe nzajya nzagushima uko mbyibutse, nzajya nza imbere yawe, uzandinde kwibagirwa Mwami wanjye. Uko mbyibutse nzajya nza imbere yawe. Yishikire mu ijuru. None rero nje gushima, ni ukuri nje gushima ku byiza byinshi yankoreye. Kandi nje gushima ku byo yakoreye abavandimwe, inshuti n'imiryango. Nje gushima ku kintu cose, agato ndetse na kanini. Ufise impwemu z'abazima wese, wowe uri kunyumva, uriko uranyumva kubera ko uhema, navyo nyene nivyo gushima. Twese ibiremwa byose dushima Imana kuko ariyo yagize neza. Bw'icubahiro. Imana yarakoze. Si ukuvuga ko hatabayeho ibyatubabaje, ibyo byo byategetswe kubaho kuko turacyari mu isi nk'uko twabivuze. Amagorane, intambara, ibibazo, uburwayi, byose byarashitse. Satani yari yizeye yuko ashaka kuturangiza, ariko Imana yarakoze. Ni ukuri Imana yarahabaye nk'uko mbivuga imisi yose. Navuze ko nzoyishima mu gatondo, nkayishima ku murango, nkayishima ku mugoroba. None rero n'amashimwe Imana yakoze neza, yaratuzigamye umunsi wose, ituzigama imisi yose, ituzigama umwaka wose, none twemere no gushika muri uyu amahoro, nihabwe icubahiro. Tuyishime mu gatondo, tuyishime ku murango, tuyishime ku mugoroba, tuyishime imisi yose, tuyishime Imana yacu, tuyishime ibihe byose, kubw'imirimo yayo myiza, tuyishime ibihe byose. Hanyuma nje mvuga ati umuntu wese yumva ko nawe bimuri ku mutima gushima Imana, amfashe uko ashoboye kose, amfashe dushime Imana. Nje gushima Imana, nje guhimbaza, nje gutazira Imana, nubwo ataco mfise noyiha gihwanye n'uko yoyo ihwanyije icubahiro cayo, ariko byibuze mu mutima wanje ndumva amashimwe. Nawe unyumva umfashe dushime Imana. Ivyaremwe vyose tumushime, tumushime, tumuheshe icubahiro, kuko ari Imana nyene imbabazi, yaratugiriye imbabazi, ntabwo yitaye ku bigabitanyo vyacu, ntiyaharuye ibyaha vyacu ngo itugirire nabi ngo turangize, ahubwo yatugiriye neza, iremera, iratwitaho, iturindira imiryango, iturindira urubyaro, iturindira abana. None uyu munsi nzanye amashimwe, nje gushima Imana nyene ingabo uhoraho Jehova, Imana yaturemye ikatuzigama kandi ikaturinda. Uwiteka we, uri umunyambaraga, urakomeye, uri Imana nziza, wakoze ibikomeye byari bitugoye, urakomeye Mana, nzahora ngushima. Erega Mana wangiriye neza, nguhaye icyubahiro, reka ngutambire. Uwiteka Imana wangiriye neza, aho nzajya hose Mana nzakuvuga neza. Wibagirwa ko wampaye umufasha, sinakwibagirwa ko wampaye abana, sinakwibagirwa ko wampaye inzu, aho nzajya hose Mana nzakuvuga neza. Nawe tekereza ibyo yagukoreye, ubibare ubishyire ku murongo, usanga ari byinshi, ufashe tuyishime. Yewe aho yankuye nzahora nyishima. Erega Mana wangiriye neza, nguhaye icyubahiro, reka. Rero ndamushimye Uhoraho nyene ingabo, ndashimye cane, ndashimye cane ko yaduhaye kurangiza umwaka, ikaba duhaye gutangura uwundi. Hanyuma nasomye umurongo umwe wo mu Ngoma ya mbere ibice 16 umurongo wa 34, numva uranyigishije neza gose, kuko uyu muntu yavuze ati tumushime Imana, dushime Uhoraho. Nanje ndashima Uhoraho nyene ingabo ku byo yakoze byose, kandi ndavuga ati reka umutima wanje nanje ubwanje uko ndi kose birushaho gushima Uhoraho nyene ingabo. Kandi nkongera nkavuga ati sinze nibagire ibyo Uhoraho yakoze mu myaka yose yarangiye inyuma yacu, sinze nibagire ibyabaye byose Uhoraho yaranzigamye, yarandindanye n'abanje n'ibyanjye byose. Nawe uri kunyumva uyu mwanya yarakurinze. Reka rero twese ntituze twibagire ibyo Uhoraho yadukoreye, tuyishime, tuyishime muri byose. Hanyuma hari n'abandi kandi bashimye, hari n'abandi bashima, nanjye ifatanije nabo gushima nk'uko Imana yangiriye neza, nk'uko Imana yangiriye imbabazi ikangirira ubuntu. Ndayishimye cyane. Nawe umfashe dushime, twame twishima iminsi yose. Murakoze cyane, muhezagirwe. Yari Jane Hatunga, Hatunga ushima Imana. Bye, murakoze cyane, muhezagirwe.